Gaza ni zaŋ ka bi to maa yaa. King Crack and Toba ya. Wa. Wanda. Tanya. Oya, anya de nya chicha. Ko be ya. De so shundi. Anya shundi ŋun ya. Na mi to ya yu. Ah ŋun mi. Ah. Ka de ŋun. O, gwana na barka na ni. Na n kpe. Biscuit ŋɔ a tum ka ŋubira ka gbubila pure water. Ya. Yɛn kɛŋ. Ka ma ya ma kan kan sai kan. Ya. Gwana ma ne mbala na ndi be tana ŋɔ. Ah. Agba jami di ke tie twa. O, ko be ya. Angu nya. Ai aya ka da tunji ma. Mamija ba zo ka shi ka fita Na? Gwana. Ah. Kaman. Na ka ya. Ka ce zuwan duka baya. N ba dan gba block ŋɔ. Da kun ya zo kan doya. Ta block ye to ata man kan ya kyan. To bon di ke ti kuma. Bon di ke ti tuma. Man da ma. An fa ŋun ma. Ma a yi ma mi jago jago ka fa n di ke ti ŋun ma. Bon di ke tuma. Bon ti ma tan can. Gwanda. A bi tima ma. Ka nyɛ ni zaŋ tima niŋ ŋun ma. Ma n ta di ke ti ma nya. Ita ya jayinga ka je gajin biyan nyuyi ma ja jan di ke ti ma kan can. To a ti nyɛ niri ka o suhuri waansiri to kpalim bi tuhili ka o ka ka suhuri waansiri ma. Di zuɣu Gwanda nyin kom zaŋ a suhu ti Naawuni ka chaŋ sara ka a mali maa. Oi, Ta fa yɛn ji nyama kam maa ni chaya. Man gba ja gba cho nyi nyama kam ma chaya yɛn ji mi dama jaigu jaigu nyama. Lala. Ka nyi nyɛ han ka yan ka je gen ji ke ka ya nya. Ma mi man da ya ma ni jaigu jaigu nyama. De jo jan ji ke tuma. Gwanda. N wa yan. Solo ya. Ku jan ma ba ka jan ji ke tuma. Ŋun ma. N jan ŋun ku jan jan n boyan ji ke. An yi ni ji wa ya ce ha n ci nye yayi ma. Yayi ma n ya ci min jan yi n ta nya nyu yo n pun yi we. Ka ya nye yayi ma n da ji ke ci ma. Ka ni ga ci nya nya wo ka je gin ji ke ka n we ka ya nya ku ya nya. N nye n je choko ka ya ci fan ji ke ci ma. N bɛ so ka yin wo bi zaa chaŋ bi de bi tuma ni. N je ka je. Janji ke tuma, janji ke tuma, janji ke tuma. Wai jar ka ni can ma. Janji ke tuma. Gwanda. Janji ke tuma. Ai ai. Gwanda. Ai janji ke tuma tuma, jan wai cha cha ni. Tanja tun ma to jwa ma. Janji ke tuma. Janji ke. Gwanda. Janji ke tuma, janji ke tuma. To zalma. Te chem ta ka. Ya bu yo. Ha? Ke ya bu nyin ma ya. Anyi jiboy. Jiboy da nyin ma ya. Ka gba ya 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 nyi chi chen cha cha ka chi nyin. Janji ke tuma. Gwanda n ka lahiri. To janji ya nje nje. Oje ya ti je ka ya nyo ku janji. Gwanda n ka lahiri gwa ka ni. Janji ke tuma. Janji ke tuma. Gwanda an chan jinjam ma. Jambi juma jambi juma. Gwanda an chan jinjam ma wula. Jambi juma jambi juma. Janji ma. Gwanda Gwanda zuwan kan wa. Fo ya bi janji tuma ya. Be nyam mi nya chongo. Da. Dole cha bi nyete. Gwanda. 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 Gwanda Gwanda. Gwanda. Jagu jagu ya kujo. Jagu jagu ya kujo. A bi bahiri moni ka ŋun ku zaŋ yɛla ŋɔ zaaha zaŋ niŋ a shili nimdi zuɣu ka a gbaai ku ni a bunku. Bunku. N ŋɔ a biɛli, to zom ni a yɛn bɔhi a. Ma ni bɔri ni n yɛl a shɛm. N yɛn ŋɔ a, n na yɛla ka a yɛli ma. Ya, n bɔri ni a bɔhi a, a la ka n danim maa? O mi ni danim maa shɛm? Ayi! Ka din pun garila nyin duɣu nyin Ka nyin mi ni dari kawana shɛm. M bi yaa yaan kara maa yɛtɔɣa naai. O yɛtɔɣa puɣirila ni pam. Yim di yaali to nyɛ yɛla. Ɛɛ din tooi duɣiri a tuma ni. Ɛɛ pumpɔŋɔ man ni yɛn yɛla shɛm nyɛmi, m bɔri ni a baŋ ni zuɣu biɛɣu loori bi tooi bunku ban gara m-be liŋgbiŋa. Bunku. Ɛɛ bunku. Ŋumbɔŋɔ la ni beli li taadaashi ŋɔ, naanzuu a yi chaŋ ti zaŋ so a din gari lala, bɛ bi sibiri naanzuu ka sibiri sari yɛliba. A wum M poni a ni beli din ŋɔ, a ni yɛli, a yɛli yɛlim ka a pa yɛri ba maa. Ayi, a kuli ni kpuɣili, a kpuɣili shɛm ni kpuɣi ma, man mimi a. Bɛ Dagbaŋ kpaŋ maa ni yɛli ni kpɛm ku doliya ka kpɛya bu saa maa, dini ka tinim kuli ʒiya. N ku chɛ a niŋ a maŋ ka niŋ ma pahi. A ku niŋ o n-kar o bee n-tooi la yɛlli kpɛŋ ŋɔ. Ti ni daa gari tooni bi paɣa maa taali, so yi kana o bi yɛn kpuɣi a taali, tiŋbɔŋɔnim taali ka o yɛn kpuɣi. Di zuɣu ti ku zaŋ o n-jɛla ni a bu n-ku. Ka daa ti ni kpima ka nyin bɛ a maŋ o. Ti ni kpima ka nyin ne bɛ o, di ku tooi niŋ lala. Dinzuɣu ka n yɛli o boli na ka n saɣis a. A mi ni ti ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a bɔri a zuɣu biɛɣu ka a zaŋ a zuɣu biɛɣu n-chɛ ba a chɛndi. A yi bɔri zuɣu suŋ yaa, ka a wum ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka di mali a mini a paɣ maa zaaha bukaata, ka a bigbali ŋɔ zaa a bu n-ku o, yaɣa yɛn zaŋ ba ti niŋ. M biɛli, binshɛɣu A bi gbihimi ni yɛli puuni. M biɛli, ni chaŋ ti da nimdi maa, m bi ŋub li, ka zaŋ li ti ti nyini. Ka din nyɛla, Nyama, nyama, naanzuwa. M biɛli, a nya bia o, m po Naawuni. Nyama, nyama, naanzu kuro ni kuwa. Kuri ni kuwa ni bɔla na ti yɛra yɛtɔɣ shɛli nimdi zuɣu ka a mini o ŋmɛri maa o ka deei bini ŋɔ. M biɛri ma ka ŋun da nimdi maa. Ninsal mi dila saɣim ka paai nimdi ŋubi. Ni yɛra ka a yiɣisi a suhu ŋmɛr o, ŋmɛm ku. M biɛri o ba. Ŋuni ka a bɔhira? M po nyama m biɛri. Nyama nyama zaŋ sɔŋ zaŋ sɔŋ ka n waha zaŋ sɔŋ ka n waha. Wum ma m biɛri. Zaŋ dɔɣi ŋɔ sɔŋ ka n waha. Zaŋ sɔŋ. Jaaya zuŋɔ ni yiri maa. Zaŋ dɔɣi maa sɔŋ ka n waha. To a nya a suhu maa ni yiɣisi ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa, a ku tuui daŋa n-naba pia n-nuhi pia. A ni zaŋ o chaŋ nti baŋ a ni niŋ ka a mi pumpɔŋ ashibiti yɛltɔɣa nyɛ n-ti o daŋa ka kpi bɛ naba la. Yɛtɔɣa ti man sariga. Ka a sarika yim di yɛla ni. M beni, to ni kuli. Ma, o nya daŋa bee o bi nya daŋa, di bi nya a. Tɔ, n saɣi a yubu maa tahi. Ma, sa, nyami! O nya! Today is sweet day. Yóò sọ wọn nyà pa ìgbà yóò. Abẹ́ enjoy. Zɔbɔ yɛ wala Tɛlikɔm yɛtɔɣa. What's the meaning of tɛlikɔm? Zaŋ yi nuhi sɔŋ. So bi o bi maa yɛn wuhiya bɛ ni bɔri piɛli shɛm. A gba yaa yoo. A yi bɔri piɛli ka ka baa ka bi ka barafa to wahala dibu ka a kpɛri maa Naawuni ni bɔha ɛɛn a yi ti kpɛhi a ni kpɛla buɣim ni. Yi mini ya, yi mini ya yoo. To man chɛ ka yi baŋ maa. A mi bɔri piɛli ka bi ʒiri kɔgaɣili to baa so a. Ɛɛn, ka man yɛn yɛli baa so a, a ni ʒiri ba so chani o so a, bɛ kpima o piɛli bɔri la. Chɛli ti mali baɣili tiŋkam na nti kpɛ dahidibu dahidibu yɛtɔɣa. Hali nyini la sira ka tiŋ daa yi di wala daa di ya paya. Chirifo yili daa. Chirifo yili daa bɛ chiŋ ŋɔ. Acho, ŋun so bɛ ka kpaŋ zuɣu ŋɔ. Acho, ŋun daa ʒe kpaŋ. Dee. Nyini. Kparima la alisima. O kparima ni ka bo furo toma. Tamale daa. A yab tiba nyini. A bi shina baŋ. Sa. Bo. Dani. Tamale daa. Tamale daa bɛ. O ba. O ba. Sai din din na ko da ba. A ba tiba. She a ka ba ba. She janya. Sai o ba. Yada. A ba la. She yo a shi ni nu wa. Bin kinwo. A yam tiba. Sai. Mi sai. Nyankpara. Nyankpara. Sai. Katanda. Nyankpara. Chaba jinga ma. Sai. Zujong da. Yada. Zujong. She jomo. Sai. Na wo boa. An tsaye ci wata ma na wo boa. Zujong da ne. Très bien. Kace ti zujong da. Très bien. Kace ti zujong da. Très bien kace zujong da. She ye ye bi wo. Na wo bo. Katanda yi ba da ba. Ba da yi nyankpara. Nyankpara yi ye ti da. Ye ti da yi. Batum da. Batum da yi. Bembela da. Bembela da yi. Tuma. Salibang da. Thank you sir. Salibang da yi. De di se wa ma de di se ma. Na ye kudu la. Sai. Na ba da ta ma da ta. Ye na. Den de kwa la ko no ayat ba. De. Bima, kuna bima da ya. Mbe su ijani ya ham. Kuna zo shi mu biyo. Ijani ya ti. Ni ya ce ya gamba. Tuma, Mun ti shi kuno. To kwa me yele, mun ko na wuri, mun ko wo bana, mun ko ti kuno de dun tiya. Kristo kwa me yi skumo na wo ko ma. Mr. Christopher, the time the head teacher son da ba shi kuma wala ko nya fi shi ka ba shi kuma ga ku ko ta kuna ta wurba da ti dan biyan ba sai hey Yi ga ga ma sun can da ni ba ka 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 ke ke e me ta ni nai Di ga mo ni chula ku ai pa ni kan da ku ba ka no ma ya eh hey suna kana kana bo Kana hey hey asira kana Ni mene ta ce na. Man ye ya ba ni la ku fa ta ko ma na jara Yo kuna ni kam sha. Hey kana yisuna yo ma fa na yini Come on. Hey. Come. She don't want to pick up on you. You come out. You saw? What am I hanging? Ma yo ti taye. Kawonya. Ani to. O sane. Ma yala ndi jawto. Mbang bo na ko to rejecto. Mo rejecto ngoni ka za mo sare. To fawa. A nyɛ paɣa ni ku nyɛ. Nande. Wata ko sa n jɛ. Ayi tɔ ŋun ta ye nyɛ ji. Nama pahi suɣulo n ŋun maa o yɛla n ba la o ta yɛltɔɣa n bala. Nyɛ jɛ ŋun ma n bi chɛ tɔ yɛla nyi. Naawuni nam ninsal ŋɔ maa yaa ma wummi de saadiya ni yi ka ti ku chaŋ ti nyɛ o di ku dɔn din yili ŋɔ maa zom ti duuma la Naawuni zuɣu dabba ni bi kɔhiri daani zuɣu ninsal yi zaŋ o kpɛ daani a na nyɛ ŋun yɛn de o. N ba garagaya di ti maa yɛlimi yɛltɔɣali la di ti maa dima fiila la bo Nande suhu doo ŋuni bia ko yihima doo nyan doo kpani lihi doo lihimo ku lihimo yisima yisi ka o nya o mi o mini o yɛla ka di pa zuŋɔ ka o ti ʒi o na laa ka a yɛn ni di be ka a mini o a bi nyɛri o bee a ku saɣi ti o ni bɔri shɛm di ti maa yɛlima yɛltɔɣali la o daani nyɛ di lihi doo zaa. Nyini tɔkula ka taali n jɛ. O yɛn laɣim paɣa ka o zaɣi di pala a malila taali o jaabi. Kulima kuli kulima tɔkula kuli wa bi kuli buo. N ba garigari o ku kuli o ku kuli n nyɛba aba agba yi abi nyɛ yɛm. Mayambila. Yɛŋɔ dabba daami. Nda. Doolan ka yɛŋɔ. Di nyaaya. Ku nyɛ ti sɔŋ shɛm ka yɛ shɛli buu maa. Di shɛ piɛɣu. Di nyaaya. Di a di nyɛ o. A ma sɔɣi maa di taɣara. Ma ni mi dɔɣi ba ma sɔɣi. Ni buwa ni mi dɔɣi ŋɔ naa zuɣu sɔɣi. Ma ku sa ti ma fi ti sa. Ma ma sa mi kpɛ dilan kan. An yɛ ma n ta ye nyɛ jin. N ta ye nyɛ jin. Gumba gumba yɛ tɔɣi. Bɔn yo bɔn yo. Ma ta ye nyɛ jin. O ka taa ya. N yɔ ya. Binja maa nyɛ yaw kui. Nda. Ka jama maa nyɛ yaw n gbaŋ ya. An daa ka nyɛ jin nyi bia ya ta ya nyɛ. An nyɛ mani ya. Shikuru ŋɔ. An nyɛ Ghana tiŋgbani zuɣulan paa. Ba wumiya. Dini mini o daa ʒi kilaasi yini. Ka o zabiri kpakpuli waɣu. Ba wumiya daa zabiri la kpakpuli waɣu ka ti mali li niŋ o siya siya. Gɔri zuɣu yaa. Kilaasi ŋuna tini naari yɛltɔɣa a gba be o 1 + 1 di nyɛla 11. Yes. Ka 2 nyɛli a zaŋ 1 maa sɔŋ kpe ka zaŋ 1 maa sɔŋ ŋɔ that means 11 bala. You understand? The master mi da yɛm ni 1 + 1. Nira 2 zuku n bala a masa ʒi binshaɣu zuɣu kpiŋ lan bi yiɣi o zuɣu a gba be o tini n bɔŋɔ ŋɔ tini mi binshaɣu. Who bore you by mistake? Agba be o semi ti yɛli lala na yi si shini o gbali zuɣu agba be o di zuɣu yi si shini ka. Ee ko ne wo ŋɔ. So sa who bore you by mistake ka ni ŋɔ agba so semi ti yɛli who are you? Who are you? Na warigi maa gbali ŋɔ pam. Shaaku warigi ba ka semi n yɛli ma classes maa agba be o to who make kisto bread inna simin tiyala na muham wajilla to so she muham kan ya simin ya o mi bin shakam awa do de simin tiyala ni what is the level on awa do level on ma amire gbanni وماما بلا ولا وجني وماما بلا كلام لا وجني الشعو اسمع كوي اوه بكرا شكرا ناو Halima Sadiya. Na'am ba. Bamba. Abayi. Ya kira. Nin kpala wal kai kuru. Nuna. Dun zaman can dan na kan ka ce me biro ngura. Ba ma biro za. Aba. Da bilan galsi. Da galsi ne. Ayin da za. Yin da za. Di nyaɣi pam. Niriba yi nyɛ bini musulinsi puuni a yi nyɛ n di mɔŋ a paɣa dina so ni a bia. Tɔbu yɛ ni adalci maa a nyɛ niri mali paɣa gaŋ yaa o yi ʒiya biɛɣu ku ni di pa zuɣusaa ka o lera naɣa o tabi nyaanga ka o zura niriba ku tooi mali paɣa gaŋ ka kpe alizanda di pa bibanahi bibayi yi mi biɛri gba ka bi kaari adalci nima ka niri mali paɣa gaŋ yi piigi o adalci lina Naawuni zaŋ kara sariya ni o mali paɣa gaŋ maa mi o boro a mi mali paɣa gaŋ yaa a ku tooi baŋ paɣa maa yura bee wo bi yura a yi mali paɣa gaŋ a ku tooi baŋ paɣa maa yura bee wo bi yura di nyaɣasa bee o tɔn yo n leei o yaa baa di saɣi laa niri mali paɣa gaŋ yaa paɣa maa yura a bɛ yɛn baŋ din ka Dagbamb yɛn ni wahi yɛn zom bi voro mi o yi lan nyɛ ka bi voro a nyuɛ bɛ o di nyaɣa bɛ o a ku nyuɛ a ku tooi lan gbuɣim bɛ o ehe n bo n bo n bo to a nyɛ a nyu binshɛɣu maa n bara m ma n baa niŋ bo n bara m ma a lan yi ka doo ti gola bin zaŋ a fatɔrigu zuɣu n gili ya ŋɔ zaa ka bi liha a nyɛ a chɛn jɛrigi jɛrigi so yiŋ la a ku chaŋ chɛndi shɛli maa wumma a ku chaŋ jɛrigi daa shɛli a daa ku chaŋ zani shɛli maa a ti ku lan chaŋ a yiŋa ka o yiŋa ka a mini o bo taba tɔri naam maa a ka yi hali din n ba zom Naawuni ka di yina zom Naawuni n suhuram chaɣ n gbuɣili bahina paɣa ka n gbuɣi din n ka niŋ dini din yina ka chaŋ doo yaɣa di kula yaa sadiya a chaŋ barina ba ti zaŋ ŋuna a kuma ma chaɣ n gbuɣi zom Naawuni chaɣ n gbuɣi ma n ba zom Naawuni zom Naawuni ma Halimatu, kai din na da maso ai wai da saya wula an ji a garga wula wai n toola n niŋ barigi tiŋ ni buro bin bariga doo kpali lan duno di ku yina a nyɛ doo yi kuli duno di yɛn kpalimi shee bi ʒi o bee niriba tuhiri ni ko sula boli n barigimo barigimo na ya dan pele ya barigima isima ya mun dai barigima n kula n shinma ta garagaya Halimatu parasolo barigimo mamira goma ai koma cha so chiya wai ma dai ba ta an ko zo na nu su ba ma ma parasolo ko barga ba su'ulu kan barga ne sham ko barga ja gargaya barga jima yi shi ne wai barga kuma man siya ka bata amai ba shawara ka ba kuma dama ya shawara ka ara bai ma shawaran batar rayan barma ara nan gulgul zupulugu in kana ta jima na kan tuju abisma ta ka ta ba to sai na da kuma yi wanda sama gumu na da ba ya fa buci ai ka gumuna be tabne ara mi du en bon na ya na so ara mi da du ku ta nda shi doka kwamana nda shi do ka kwamana amine je shi woma kana kan bara gbobon ma kan ba mi doka kwamama abu kyau ngone hey Halimatu ci asojiya ayin ya tuwa nyama mja garagaya anya to da ma nu tuwa ko no guma villa sala no ka tishi ta saya yo ka da makanda ga tan dala ta ka barga barga mo na kwa na hai ami ke wutan jama na shi ke wutan tuwo ma wutan tuwo ni mi pya banyan da ma ai am nya mi shale mi shale am mi shale mbala mboro ma barga hey. Barigimo. Mma ku je agaragaya. N ku barigo danyina chɛ chɛ ka n barigo. N je agaragaya a bi barigo. Naawuni sara ka a bi barigo. A bi barigo. Naawuni zuɣu a pili gbambili ŋɔ n kuli. N kuli ya a ba kpɛm yaŋa yi ŋɔ maa. Ai, Mr. Kristo. Wa yi na ma. Ka dia wala. De alamishi da ka te ka te yamba. Do so man ni mu pam ni tiki be ma. Ami agba be. To lu so re. Ami ni ba sene ka na nara agenti jini ye ne gana miya. Agba be. To lu so nyin ko san ala sugro. Mo ma kana fahima sugro na rabu haba ya. Dinan karatu kuma ya, dimi ku ce biya na rabu. Mun buhma bu ko laham ku dala bahatna barain. Yormi ta ku kuma amine yake anan sa. Amina aji lamatu. Aji amatu mun ku harshen kina ma an ce maka dole ken kiyana. Aba be ku tidar ne ma na ta ku ha. Sugro biya ya, cincin nake ga alana. To ku zan sugro, ku manage muka ta dima. N ku zan sugro. N ku ma ku to zan la sugro ma be yilin. Inu be yen zan suɣulo n joli gomnanti ma ku to zan suɣulo jola zan ya chem ka cheman n zan suɣulo ka ti dibo joli gomnanti ma ku to zan suɣulo jola abo amen no mun ku zan mutu har ya musulmi ne na salama Christopher bere John Sofa Christopher Chicha Christopher na wannan ni ko jiyan ko gara sa hawo da so yin ko ya ka ba dan ba kela ko on burna rubuka tan yede ai da me ai ai shi ba aba yin tum mo san kan can o bukata kinin da yela ka san to dole kama ka bu bukata ai ma kala shukuru kela salma ne kana ma alafi kanka ami biyu eh am Noam Juliet, today you no go school. Kula Paul. What do you want here? Siang. Fucking girl. When you fucking. Give me your fewa. Eh? Do you want give me your fewa? Eh? Ba ba ta shukur kan na kira tana. Teacher Christopher, but you know that is why I'm not going to school. Oh. And you question me. No, oh, I'm sorry. Eh? I'm sorry. Hey. Where are you going now? Amio. Amio, hapa. Ma shukuru baba. O malata mo. Ko pauro. Eh, kai to bai. O malata mo. Agbogboloshi, ayela ma jamuma. You are pregnant. Agbogboloshi, ayela ma pa. Kan so mo muno ma mpo. Ya anye fule. Ko ni yen so mo. Diso ne kan wa. Anye biyo. Problem del ma kula ka shi je nyama. Wow. Ka wow nyele. O yem dia yi won te do eh? Ka chaba mbala zana zana. Oh. Amala pwa. Who will give you pregnancy? Who? Who will give you? Mayu. Amala. What? Fearful? Hey! Fearful? Me, I'll give you pregnancy. Momo. Hey! Oh no, I don't know. I don't know this police. Mami pulun yala. An shabba. Ah. An ba bi fudin yala. Jiwa ka le ba mi be on gbo pushel ma ka mi. No, pulma ka ba mi. Ama akuto ye na ba mi pulma. Akuto ye na ba mi pulma yala. Ama ji wo tun vai bi tun ma dunjon wone. Ama ba nu wo tun vai bi tun ma dunjon wone. Wait, madam. Atabe Ka bia ŋɔ o ti ku vili o naba n zaŋ uniform maa niŋ ka kpaai ka bi zaŋ li yili maa ka n gba jaara ni n tam n binyɛra dindali maa ko ka a ti ŋmɛ n kpaagi n kamantoonsi bahi ka a siya naa bi mi puli maa yɛla n bi mi pu dini yɛla naa zuɣu n bala ni sɔŋ a ka a daa bolo mi yu shɛli o ni je nyin daa bo o fura a daa bolo mi yu shɛli o ni je a yɛ bia ŋɔ yaa o ka taali. Teacher Christopher, you see, that's why I'm talking to you. This one can die announce anyebo. Oh. So you ma ne yan suhi za sham. Anya nyin kon pahla sugro. Ba pul ka nyama. Diso kala pile jar lahabo. Na hoyi chuo she na lafiya. Nyin kon suru bin shaka. Aba no. Ba mun du juan tan ka gba ma. Ah. Diso ka ba kunga ma so ti akunga. Ngone. Ah. De cha suna ma nan kolen bu kaman yarma. Domishia. Ti yuar bi kanna agba bio ti yuar ni bi kan ŋɔ n pahi ŋɔ na niŋdi biɛla biɛla ka manajira ti yuar ni bi kan nima amaa ne mi peto pirigibu bia Naawuni gafara o kula doli ba kuli o kpalim ŋɔ di zuɣu a nyɛla paɣa kuma amaa o yi dɔɣi ni chɛɣu bi bara o yi dɔɣi ni sɔŋ suuna a ku chɛrimi ka bi toro ka o bɛ police station maa ni ka lihiri o a chɛrimi ka bi suhami na zuɣu Teacher Christopher o ka laɣari na a yɛn chɛma bahi yili ŋɔ ka kulla n ba ni ti wahala o ka laɣari walla o ka laɣari. Karabu ku kara shukuru ma ka nyi kula ti shi yungo ma nyi ku kan yan nan Teacher Banza la male teacher dai ne ga sha san jinji ma bin ne ma ka ko yalan la male teacher in zan nan la shi Teacher Banza kai shi ba kan muhamman kan nan to ta ka Teacher wuri wuri la male teacher shi muna na farshi da madan gumin muna za man bai sa kaya ta halin zuwa nan yin ta gal kaya ta na ka la male teacher Tuakara kar ya ma zan ba nguna Agbogboloshi ayela ma jamu ma mina yi kan tura traka dirma Agbogboloshi akuna ti je na bi karin yamma nan bala karin yamma bala ayunum za nyenyo da zo ku je ka ti za jiya kar ta gerin yan ba da ti za hasha jiya yinun ku ba mone ami kuti latira ta ka ba ma zunzulmi ka so na ta ku jiya da kara la ka kuna ti zaŋ a nyinyɛli nyiri niriba ruwe pa ka bi kpahi la a ku nyiri ma ka di ŋmanila kaman dee bi force mi zaŋ ma na ti taama Yisali bole nyɛ nyini hali an daadama yɛ naa karim yɛ ma bi karimbu pula a chicha taba maa bi be shikuru maa ni a chicha taba maa bi be shikuru maa di yɛn nyɛla karindi shɛli ha ka a di ku karim bin di yaha ŋɔ pa shɛli shɛli ka di yɛn taɣi na di ku kɔɣimi na laa ti ʒili ka ti wuli man gbana bɔri ŋun yɛn tima wato bin karima maa nan bɔɣu bi mali nyini bin karima shikuru maa nan bɔɣu bi mali nyini di lɛbila takahi turi ka yɛn zaŋ n turi ma to kaman takahi n bala a gba yaa ka n takahi bala n takahi nyɛla yuŋ a yi kpahima ka n saha niŋ ku garigala a gba yaa di kariya ka a kpani lara amaa yuŋ a kpahiri ma ka n bi garigila maa di zabira a gba tiɛha mali ma ka n yoli yisi tiɛha ni tooi mali ka yoli yisi bee a tiɛha yoli maa shee jɛn yo o gba di yisirila yiraŋ yiraŋ la shɛli yi niŋ ka shɛli niŋ ko siyaasa. Ai n waya di bi nyɛ ma ni bia bee puli n bina ni biɛni yuba ka ʒi maa bia bee puli ai naa zuɣu man suli mo bɔri kaman bia a gabila bin gabira a gabila.